Maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc taux 27 yiemc. Zorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Liuz nor ih hnoi njaaux taux gorngv, mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv mv wuonv nyei lungh ndiev mv baac mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev oc. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic, naaiv Yesu gorngv nyei waac, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haaix deix waac, dongh da'7 zaang dongh ndaangc ninh gorngv wuov deix waac oc, haiz liuz ninh gorngv nyei waac Ging-Sou naaic oc, yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Naaiv naaic mv gunv gorngv mbuo mangc taux mv deix i dauh mienh gomv nyei biauv oc, maaih dauh guai nyei mienh, maaih dauh hngongx nyei mienh. Maaih dauh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh oc, maaih dauh gomv biauv yiem sai-ziou. Mv baac se gorngv mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih nor, nongx nyei. Mv baac se gorngv dongh duih domh mbiungc nyei ziangh hoc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, biauv ziouc hiuv duqv cuotv gorn-ndoqv haaix nyungc. Gorn-ndoqv naaic mbuo mangc mv cuotv oc, cuotv liuz mbuo maaih sic. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mangc mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor, cuotv liuz mbuo buatc maaih sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh hnangv nor naaic, dongh mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv naaic haaix nyungc aqv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc, yiem Yesu zoux nyei gong, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, dongh yietc liuz maiv goiv yienc. Lungh ndiev jiex nzengc mv baac yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex naaic. Weic naaiv yie mbuo se daaih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaic. Zaangc Diex, yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih haiz meih nyei waac. Zaangc Diex, maaih camv nyei zueiz jienv naaiv ninh mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux. Zaangc Diex, haiz naaic mv gaux, oix zuqc ei jienv zoux. Zaangc Diex, dorh nzuonx mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc wuov nyungc, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, tov Singx Lingh dorh dongh yie mbuo ih hnoi haiz yiem normh nyei bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, zangx jienv yie mbuo hnyouv, zaangh jienv yie mbuo hnyouv, yiem yie mbuo hnyouv zanc-zanc dorh daaih corngh, dorh daaih nzamc taux Ziouv nyei waac, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh. Zaangc Diex, ninh mbuo zaangc mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc nyei, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo, daaih zuoqc yie mbuo, daaih lorz yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh, mbuo buatc cing, mbuo hiuv duqv mengh nyei gorngv oc, mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic gengh mv wuonv. Mbuo yiem lungh ndiev naaic gengh mv wuonv oc. Sienx Yesu mienh hnangv haaix nor haih maaih wuonv nyei oc, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev? Mbuo hnangv haaix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev? Se gorngv mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oc, mv gunv maaih domh mbiungc, maaih wuom hlo laangc, maaih wuom hlo guaatv, maaih sic, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo haih wuonv nyei. Maaih mienh ging-borqc fai ni, maaih mienv hoic fai ni, maaih seix zaangc nyei jauv daaih baeng mbuo fai ni, maaih seix zaangc nyei jauv daaih yuoqc mbuo fai ni, maaih baamh gen nyei jauv daaih nduov mbuo fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc baengc fai maaih haaix nyungc kouv naanc fai oc, zaih dangh nziouv zanc aqv, se gorngv mbuo mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv nor, zaih dangh nziouv zanc aqv, mbuo mbaang. Mbuo haih mbaang, mbuo nyei maengc haih mbaaix oc. Mbuo nyei maengc mv daan gorngv haih king njiec, mbuo nyei maengc haih ndortv njiec, mbuo nyei maengc haih fong oc. Mbuo nyei maengc haih maaih gorn-ndoqv mv wuonv naaic, mv deix zungv naaic mbuo mangc taux mbuo hiuv nyei. Oix maaih wuonv nyei maengc, oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv naaic, zuqc sienx Yesu, sienx Ging-Sou daaih Yesu oc, liuz ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu Giduc, yiem ninh gorngv nyei waac. Naaiv mbuo buatc jienv nyei oc, mbuo mv haih ei jienv Ziouv zoux oc. Mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv ei jienv Ziouv zoux naaic, mbuo mv haih gorngv maaih, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, gorn-ndoqv naaic yiem Yesu. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei jienv Yesu zoux. Zien nyei oc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo normh haiz nyei oc. Ninh mbuo normh haiz Tin-Hungh nyei waac nyei, haiz liuz, liuz mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh haiz, Yesu gorngv haaix dauh haiz nyei waac yaac ei jienv zoux. Haiz liuz Tin-Hungh nyei waac naaic mv dungx liuz, haiz liuz yaac ei jienv zoux naaic. Haiz liuz yaac ei jienv zoux naaic, mbuo buatc oc, maaih gorn-ndoqv wuonv. Ninh gorngv maengc naaic haih wuonv oc, se gorngv mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic wuonv oc. Sienx fim naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv sienx fim, dauh mienh naaic sienx fim wuonv nyei oc. Sienx fim naaic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Sienx fim naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv la'guaih sienx, haaix nyungc guaih sienx mv zeiz. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, sienx fim gorn-ndoqv naaic yiem Ziouv nyei waac hnangv nor. Mbuo buatc mv gunv maaih sienx fim nyei mv baac sienx dorngc nor, lungh ndiev naaic ninh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo sienx dorngc nor, zoux mv cuotv haaix nyungc. Sienx Yesu caux lungh ndiev nyei mienh sienx naaic mv fih hnangv orqc. Mbuo buatc taux zien sienx Ging-Sou daaih Yesu caux sienx lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh naaic gengh mv fih hnangv gorx, hnangv lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc nor. Lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh, baamh mienh ninh mbuo zaangc zienh orqc, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei zienh. Ninh mbuo oix zoux nyungc longx nyei sic daaih mingh bun ninh mbuo zienh, lorz ninh mbuo zienh. Mv baac mbuo zaangc daaih Tin-Hungh naaiv, ninh daaih lorz mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Yesu daaih lorz mbuo. Yesu naaic ninh gorngv ninh zoux zien leiz, zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Lungh ndiev naaic mbuo gorngv mbuo yangh haaix diuh jauv baac mbuo faaux guaix mbong duqv mi'aqv. Yietc diuh mbong naaic maaih ziex diuh jauv taux guaix mbong ningv. Baamh mienh naaic ninh hnangv nor sienx oc. Meih sienx haaix nyungc baac, mv gunv meih nyei zienh heuc haaix nyungc baac, meih daaih sienx nyungc nyei. Weic zuqc jiex daaih norm buoqc zaangc nor, yie mbuo mingh taux ndiev oc, mbuo ndie ndie-sai biauv, yie mbuo caux dauh Janx gorngv taux waac. Ninh hnangv nor ninh gorngv zinh ndaangc ninh benx Catholic, liuz ih zanc naaiv ninh sienx Janx-Iu Janx. Mv gunv meih sienx haaix nyungc zienh mv baac daaih, zaih dangh nziouv zanc meih nyei zienh heuc haaix nyungc baac daaih dongh wuov dauh jauv mingh taux wuov. Yie gorngv zeiz lorqc. Se gorngv meih oix mingh mbong nor, meih yangh mbong nor, mv gunv meih yangh haaix diuh jauv baac, yiem zaaix maengx, naamh bung, fai bung, dong bung, baqv bung, yangh haaix diuh jauv baac, meih yangh haaix diuh jauv baac maaih jauv nor, meih daaih zaih dangh nziouv zanc meih daaih taux mbong ningv mi'aqv. Mv baac oix sienx Yesu naaic, Ging-Sou ninh gorngv kungx Yesu norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh duqv njoux. Se gorngv meih oix mingh tin-dorngh nor, meih zuqc sienx Yesu. Mv baac se gorngv meih oix mingh taux mbong ningv nor, meih oix sienx haaix nyungc duqv nyei. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux baamh mienh naaic ninh mbuo zaangc zienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo mingh lorz, mv baac Yesu daaih lorz mbuo. Yesu naaic zoux zien leiz zien jauv. Baamh mienh naaic ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo mv haih gorngv taux naaic hnangv nor. Ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc zienh gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo. Kungx Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu oc, mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu hnamv mbuo, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo oc, ninh hnamv mbuo. Tin-Hungh naaic ninh zoux hnamv nyei gorn. Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv maaih hnamv oc, ninh mbuo zaangc zienh mv maaih nyungc gorngv taux ninh mbuo hnamv nyei jauv fai gorngv hnamv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Lungh ndiev nyei zienh naaic ninh mbuo zaangc nyei mienv naaic ninh mbuo kungx zeix, kungx hoic, kungx oix mietc ninh mbuo. Mbuo zaangc nyei Ziouv naaic oix njoux mbuo. Naaiv naaic ganh nyungc gorx. Yesu dorh mbuo nyei maengc oc daaih beiv taux gomv biauv. Naaiv mbuo hoqc taux naaiv nor, dorh taux beiv taux gomv biauv jauv. Biauv nyei gorn-ndoqv naaic bun cing gorngv mbuo wuonv fai mv wuonv. Gorn-ndoqv naaic maiv wuonv oc, biauv haih buatc cing nyei weic zuqc oc, mbuo maaih biauv nyei mienh nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo buatc oc, biauv mv wuonv nor mbuo zoux dangh nor mbuo buatc mbuo nyei biauv-gorqv naaic mbaaix deix mi'aqv. Biauv-gorqv mbaaix nor mbuo buatc gu'nguaaic wuov oc, gu'nguaaic ziex norm dorngx yaac jiez gorn mbaaix deix aqv. Mbuo nyei biauv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc mv gunv longc haaix nyungc zoux biauv daaih oc, mv gunv gorngv mbuo longc cement zoux, longc stucco zoux, longc ndiangx zoux, baac mbuo buatc zorqv gorn-ndoqv mv wuonv oc, zorqv mbuo buatc gorn-ndoqv mbaaix nor, zaih dangh nziouv zanc gu'nguaaic dorngx ninh mbuo jiez gorn mbaaix aqv. Maaih domh sic, maaih domh mbiungc nziaaux daaih, maaih domh loc daaih nor, mbuo buatc aqv, cing gorqv biauv naaic wuonv wuonv aqv, baac yiem duqv nyei lorqc. Mv baac zuov taux meih maaih domh sic daaih, meih se hiuv duqv meih nyei maengc nor, mv gunv gorngv meih mv ceix yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, meih gorngv meih ndaam mengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih gorngv yiem duqv nyei lorqc. Zuov taux meih buangh zuqc domh sic yiem meih maengc, meih se haih buatc duqv cing gorngv meih gengh sienx Yesu fai mv sienx Yesu, meih gengh wuonv wuonv oc. Naaiv nyungc zeiv oc, mbuo jiex daaih mbuo nyei deic-bung oc, jiex daaih mbuo buatc maaih domh nziaaux-zunc yiem koiv daaih oc. Mbuo buatc taux domh nziaaux-zunc yiem koiv daaih heuc Dorian nor, ninh buatc taux mv norm domh nziaaux-zunc yiem wuov koiv buonc daaih, guinh jienv guinh jienv daaih oc. Janx gorngv guinh taux wuov ndau naaic maaih 183 mile per hour. Naaiv gauh siepv jiex mbuo niouv cie naaic i gouv lengh. Mbuo niouv cie siepv jiex naaiv 70, 75 oc. Nor i gouv nor 140, 150 hnangv. Mv baac naaiv 183 oc, mile per hour, nziaaux ndongc naaiv seix. Hnangv nor naaic mbuo gengh hnamv zaaic haaix seix nyei. Yiem oc, mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn yiem wuov koiv buonc daaih, buonc faaux taux Bahama oc. Bahama norm koiv-nzou mienh oc, ninh mbuo biauv naaic, haaix dauh maaih nyaanh oix gomv biauv hnangv nor gomv duqv nzengc. Meih longc ndiangx gomv maaih duqv, longc hueic zun gomv duqv, longc hieqv gomv maaih duqv. Meih maaih nyaanh naaic mv maaih lingc mv maaih leiz, meih oix gomv caengx faaux gu'nguaaic duqv, oix gomv yiem ga'ndiev ndau duqv, oix hnangv nor zoux baac gorn-ndoqv hnangv nor ceix baac mv gunv. Weic zuqc yiem Bahama naaic ninh mbuo gomv biauv naaic mv maaih lingc mv maaih leiz oc. Meih maaih nyaanh meih daaih gomv duqv hnangv zinh ndaangc mbuo yiem loh deic-bung oc. Meih maaih nyaanh oc, gomv yaauc duqv, mv maaih nyaanh goiv longc ndiangx caengx daaih duqv, longc hauv caengx duqv, longc ndiangx caengx fai goiv longc deix ga'naaiv, mv gunv gorngv hnangv dinh norm deic-bung oc, goiv longc deix zeiv gomv daaih fai oc, meih oix hnangv nor gomv maaih duqv nzengc, mv maaih lingc mv maaih leiz. Liuz mbuo buatc ninh mbuo daaih yiem duqv nyei. Zuov taux domh nziaaux-zunc oc, yiem wuov koiv daaih 133 oc, nziaaux daaih ndongc naaic siepv aqv. Daaih taux liuz mbuo buatc oc, mbuo buatc hnangv nor, Bahama nyei oc, ziangh norm koiv-nzou njang nzengc, mv maaih nyungc mi'aqv. M'daaih buatc haaix jangx wuom yiemx jiex nor mv buatc yietc nyungc mi'aqv. Nziaaux zunc jiex liuz, wuom zunc jiex liuz, mv buatc maaih yietc nyungc. Biauv mangc mv hiuv, ndau mangc mv hiuv, daaih buatc ga'naaiv ndui-ndui, mienh nzuonx seix mienh oc, maaih deix ninh gorngv ninh daic yiem ndau, m'daaih yiem jienv deix dorngx mv maaih nyungc aqv, baengh nzengc mi'aqv. Mv baac daaih dongh norm nziaaux zunc oc, aengx guinh jienv daaih taux Meiv Guoqv deic-bung. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo nyei lingc ninh mbuo maaih leiz, gomv biauv naaic zuqc hnangv nor gomv, ndau ninh mbuo nyei gorn-ndoqv naaic zuqc hnangv nor, mbuo zoux deix haaix nyungc baac mbuo zuangx norm ndiouh mbuo zuqc zorqv sou daaih zuqc hnangv nor zuangx, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo gorngv nyauv gorx nqemh hungh jaa nyauv mbuo oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, m'daaih dongh norm nziaaux zunc daaih buonc taux naaiv oc, mv baac weic zuqc haaix nyungc oc, nziaaux zunc buonc taux liuz, norm baav dorngx nor buatc biauv gu'nguaaic oc, biauv-ngorh zorqv mingh mi'aqv. Oc, biaux gomv nyei ga'naaiv ninh mbuo zorqv nzengc mi'aqv. Mv baac hnangv haaix nor oc, ninh mbuo gorn-ndoqv corc yiem jienv nyei. Mbuo mv haiz gorngv taux gorngv yietc dauh mienh nzuonx seix yiem Meiv Guoqv deic-bung. Weic zuqc mv gunv gorngv nziaaux zunc ndongc naaic seix mv baac mienh simv, biauv yaac wuonv nyei liuz mv maaih mienh daic. Mv baac yiem dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc taux ninh mbuo la'guaih gomv biauv hnangv, liuz domh nziaaux zunc daaih, wuom-laangc daaih. Mbuo buatc oc, mienh daic yaac camv, mietc nzengc. Ih zanc corc maaih camv gorngv mienh mv maaih hnaangx nyanc, butv baengc nyei jauv doic jiex doic. Mbuo buatc cing yaac yiem Bahama nyei guoqv nyei biauv oc, domh nziaaux caux domh mbiungc buonc mbaang nzengc. Meiv Guoqv nyei biauv oc, mbuo buatc maaih domh nziaaux domh mbiungc buonc daaih oc, mv baac zorqv deix gu'nguaaic biauv-ngorh hnangv, gorn-ndoqv corc wuonv nyei. Zoux haaix nyungc ga'nyungc oc? Weic zuqc gorn-ndoqv naaic maiv fih hnangv. Hnangv Singx Nzung Sou ninh dorh daaih gorngv oc, Singx Nzung Sou ninh dorh daaih beiv taux gorngv mbuo nyei maengc, Yesu ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic beiv hnangv gomv biauv nor, oix zuqc ceix wuonv nyei gorn-ndoqv. Singx Nzung Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv ndiangx nor, hnangv ndiangx nor, zuqc hnangv ndiangx yiem wuov ndoqc hlen nor, oix zuqc dorh mingh ziangh jienv wuov ndoqc hlen yungz oc. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi nor maaih sic, maaih nziaaux, maaih domh mbiungc daaih, maaih sic daaih nor, ndiangx ziouc mv king, weic zuqc ndiangx nyei nzungh naaic wuonv. Se gorngv ndiangx naaic mv ziangh wuonv nor, m'daaih king ziangx aqv. Mv baac ndiangx naaic yiem wuom-hlen hnangv maengc bun Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo nyei lingh wuonh oc. Se gorngv mbuo maengc yungz jienv lingh wuonh nor, mv gunv gorngv haaix nyungc mv baac mbuo hlo, mbuo cuotv biouv doix nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh haih wuonv oc, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv naaic. Yiem Yesu Giduc haiz liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Naaiv i nyungc mbuo hoqc taux haiz Ziouv nyei waac da'yietv nyungc oc. Mbuo hnangv haaix nor haiz Ziouv nyei waac da'yietv nyungc. Liuz da'nyeic nyungc oc, haiz liuz Ziouv nyei waac mienh mbuo hnangv nor ei jienv zoux. Mv deix i nyungc, se gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, mbuo ziouc maaih wuonv nyei yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux mbuo hnangv haaix nor haiz Ziouv nyei waac. Yesu gorngv, hnangv naaic haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc ninh gorngv, haaix dauh haiz. Zien nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih m'normh fih hnangv nyei mv baac mv maaih dauh dauh mienh haiz. Meih gorngv maaih hnangv nor hnangv naaiv zeiz hnangv nor aac? Haaix dauh maaih m'normh nor daaih haiz nzengc nyei. Zeiz nyei oc. Maaih m'normh nyei mv baac mbuo zueiz jienv yietc guanh nor mv baac mbuo gorngv deix waac naaiv mv zeiz dauh dauh mienh haiz. Weic zuqc mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mv zeiz dauh dauh mienh haiz weic zuqc aav dangh mbuo cuotv mingh oc, mbuo mangc gaax haaix dauh mienh dorh mingh hnangv nor longc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ei jienv fai mv ei jienv fai oc, naaiv haiz nyei mienh mv haiz fih hnangv. Fih hnangv nyei oc, dangh mbuo maaih m'zing nyei oc, mbuo haih mangc fih hnangv nzengc. Mbuo nyei m'zing naaic mbuo mangc fih hnangv nzengc oc, mv baac mv buatc fih hnangv. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc, mbuo yietc jauv mingh haaix ndau bieqc jienv cie, jiex jauv mingh mbuo gorngv, aav, yie caux nyei fu'jueiv jiex yie mbuo biauv-hlen oc, maaih zungh ndiangx nor, zungh ndiangx naaic yie mbuo haaix zanc mangc jienv zungh, yie mbuo jiex nzunc nzunc hnoi hnoi jiex zungh ndiangx ga'hlen niouv cie jiex. Maaih hnoi mv buatc zungh ndiangx mi'aqv. Yie mbuo gorngv, aav, meih jangx duqv nzungh ndiangx nor za'haaix gaatv mi'aqv? Ninh gorngv, daaih meih niouv hnoi hnoi cie jiex naaiv meih mv jangx zuqc, zuqc gaatv duqv siec hnoi mi'aqv loh. Hnoi hnoi jiex nyei oc, mbuo yiem m'zing mangc nyei mv baac mbuo mv buatc naaic. M'dangv zungh ndiangx nor gaatv liuz mv baac mbuo mv buatc. Mbuo mangc jienv nyei daaih mbuo zoux gorngv guenx mi'aqv. Mbuo nyei m'normh naaic da'hnangv nor, mbuo haiz nyei, haiz nyei, haiz mienh douc doz, haiz mienh douc doz, douc gorngv mbuo m'normh mbiex mi'aqv. Mbuo za'gengh mv haiz mi'aqv. Mbuo mv muangx aqv. Janx nyei waac gorngv mbuo guon jienv mbuo nyei m'normh kuotv nor, mbuo haih hnangv nor nyei oc. Nzunc baav naaic mienh caux mbuo gorngv waac, mbuo guon mbuo nyei m'normh kuotv wuov, mienh gorngv mbuo gorngv haaix nyungc, yie mv jangx muangx. Meih muangx jienv yie gorngv nyei, mbuo buatc ninh mbuo hmien mangc naaiv mangc wuov nyei oc. M'dangv naaiv yie naaiv jiu-baang nor, mbuo baaux nzung ziouc mbuo douc doz ziouc mbuo mangc mienh, haaix dauh muangx haaix dauh mv muangx naaic mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc ninh mbuo hmien nyei juoqc setv oc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo hiuv duqv nyei. Sortv ninh mbuo mangc naaiv mangc wuov, ninh mingh naaiv mingh wuov, mbuo hiuv duqv naaic mv muangx. Mv baac sortv ninh mbuo m'normh oc, buatc ninh mbuo buoz fiev, ninh mbuo m'normh mangc jienv m'zing mangc jienv meih nyei, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx jienv nyei. Haiz nyei oc, hnangv nor naaic, liuz ei jienv zoux naaic ninh mbuo ganh zuqc ginv aqv. Baulo ninh hnangv nor gorngv oix zuqc maaih mienh douc, oix zuqc maaih mienh mbuox ninh mbuo cingx daaih haih haiz. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Mbuo mv haih heuc Yesu. Haaix dauh heuc Yesu, dauh duqv njoux oc. Mv baac se gorngv mienh mv hiuv duqv Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix heuc Yesu? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz kuv fienx? Lomaa Sou 10 zaang 14 taux 15 oc. Hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor haiz Ziouv nyei waac? Oix zuqc maaih mienh douc, oix zuqc maaih mienh zunh. Naaiv da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux hnangv nor, mienh zunh kuv fienx. Ih jaax hnoi mbuo gengh duqv muangx ziex nyungc. Mbuo yiem naaiv buoqc zaangc dorngx mbuo haiz mienh zunh. Mbuo yiem mbuo nyei jaa-sic oc, mbuo haiz mienh zunh. Ih zanc naaiv mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo oix muangx mienh, oix haiz Ziouv nyei waac nor mbuo haiz aqv, weic zuqc mbuo maaih mienh maaih naaiv deix jaa-sic daaih mbuo mingh taux ndaauv haih bungx duqv cuotv aqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, se gorngv mbuo haiz mienh douc kuv fienx, mbuo haiz mienh douc doz, naaic yaac benx haiz nyei oc. Mbuo ganh yaac doqc Ging-Sou, Ziouv nyei waac, naaic yaac benx haiz Ziouv nyei waac fih hnangv nyei. Oix zuqc hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv nor, taux ndau longx nyei nyim. Mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc hnangv nyim nor. Yesu gorngv norm waac-beiv yie haiz maaih mienh camv nyei mbuo nzamc taux naaiv. Mv baac Yesu gorngv nyei waac-beiv taux naaiv nyim naaiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo zuqc dongh mbenc mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac mienh. Yesu gorngv oc, ndortv zuqc ndau longx wuov deix nyim beiv mienh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv ninh gorngv taux maaih camv nyungc nyei ndau oc, maaih camv nyungc nyei hnyouv, maaih camv nyungc nyei normh. Mbuo mienh maaih ziex nyungc oc, normh maaih fih hnangv nyei mv baac haiz mv fih hnangv. Hnyouv naaic maaih fih hnangv nyei oc, mbuo yietc zungv mv baac mbuo mv zipv fih hnangv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv, ninh gorngv longx, ninh gorngv ndortv zuqc longx nyei wuov deix nyim beiv mienh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx, longc noic nyei ei jienv zoux, cingx daaih hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nyim nor njiec daaih. Mienh zunh, mienh douc, mbuo doqc Ging-Sou ziangh hoc, mbuo longx-longx nyei oc, mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo normh daaih muangx Ziouv nyei waac, mbuo duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx liuz, mbuo longc hnyouv gengh ziepc zuoqv nyei sienx dongh mbuo haiz nyei, mbuo hiuv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo yaac longc noic ei jienv zoux. Naaiv oix zuqc longc noic ei jienv zoux oc. Mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux, cingx daaih oc, mbuo mv deix nyim yiem mbuo maengc, Tin-Hungh nyei waac nyim yiem mbuo maengc naaic haih ziangh duqv biouv gitv, haih ziangh duqv Singx Lingh nyei biouv gitv. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 15 yiemc naaiv oc, mv dungx bun meih mbuo haiz nyei hnangv nyim ndortv zuqc oc. Naaiv ninh gorngv, Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic, mbuo haiz nyei kuv fienx naaic, mbuo normh haiz naaic, mv dungx bun ndortv zuqc jauv. Ninh gorngv maaih nyungc nyim naaic ndortv zuqc jauv. Ninh gorngv maaih mienh nyei hnyouv naaic hnangv jauv nor, mienh caaiv gorx mbopv nzengc aqv. Mienh caaiv gorx mbopv, haiz gorx kuv fienx, haiz gorx jiex nzengc aqv. Mv baac mv maaih yietc nyungc haih bieqc duqv taux ninh mbuo nyei hnyouv, bieqc taux ninh mbuo maengc. Jauv naaic hnangv nor, mienh yangh gorx mbopv nzengc aqv. Mv baac nyim ndortv njiec naaic mv haih njiec ndau aqv, weic zuqc mbopv gorx caaiv ngaengc gorx. Mbuo haiz gorx kuv fienx, haiz gorx mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Liemh mbuo zoux gorngv mbuo mbiex mi'aqv, mbuo hnyouv mv mau taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz, mbuo mv zipv taux Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo nyei maengc, mbuo haiz mv siang, Tin-Hungh nyei waac mv siang bun taux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, da'yietv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux hnangv ndortv zuqc jauv nyei mienh oc. Da'nyeic nyungc oc, ndortv zuqc la'bieiv-ndau. La'bieiv-ndau naaic ngaengc nyei dorngx oc. Maaih mienh nyei la'bieiv hnyouv naaic gengh hnangv nor ngaengc nyei. Ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac mv baac hnyouv ngaengc gorx doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv zeiz doix-dekc taux douc nyei mienh oc. Mienh doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mv zeiz gorngv doix-dekc taux douc nyei mienh. Ninh doix-dekc taux douc nyei waac nyei wuov dauh Ziouv. Mienh nzorng dorh douc nyei mienh naaic, ninh mv zeiz nzorng douc nyei mienh, ninh mbuo nzorng, ninh mbuo douc taux wuov dauh Ziouv. Yesu gorngv oc, haaix dauh nzorng mienh yaac nzorng Ziouv oc. Mbuo buatc taux mbuo douc Ziouv nyei waac hnangv nyei mienh. Liuz da'faam nyungc oc, ndortv zuqc njimv-lomc. Mbuo buatc taux ndortv zuqc njimv-lomc, mbuo buatc taux naaiv, naaiv baamh gen nyei jauv ziex nyungc nyei daaih. Naaiv baamh gen jauv ziex nyungc nyei oc, mbenc meih mbuo nyei hnyouv daaih hnangv ndau longx nyei oc, zipv Ziouv nyei waac, ziangh Singx Lingh nyei biouv. Yie doqc muonc nyei bun mbuo mangc liuz yie porv muonc deix mv deix Ging-Sou oc. Mbuo hnangv naaiv haiz Ziouv nyei waac. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 11 mingh taux 15 nor, Yesu porv mengh taux haaz nyim nyei waac-beiv. Weic zuqc ninh gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv liuz oc, mienh mv bieqc hnyouv liuz ninh mbuo naaic gaax, Ziouv aac, tov porv mengh mv deix waac-beiv bun yie mbuo muangx. Liuz ninh porv mengh waac-beiv bun mbuo muangx taux gorngv mbuo haiz nyei mienh hnangv nor haiz. Naaiv diuh waac-beiv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Yesu gorngv oc, wuov deix nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. So mbuo hiuv duqv nyim naaic se kuv fienx mi'aqv oc. Mienh douc nyei waac, Ging-Sou kuv fienx, kuv fienx Yesu dongh benx da'baamh mienh daic yiem nzaangc jaax da'faam hnoi pa'nangh daaih, mbuo sienx kaux Yesu mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc Yesu daic liuz pa'nangh daaih ninh yiem zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Nqa'haav Yesu aengx nzuonx daaih dorh mbuo sienx Yesu mienh. Ih zanc mbuo yiem jienv baamh gen ziangh hoc mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuov jienv Yesu Giduc nzuonx daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux dongh ninh paaiv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh nyungc-nyungc ei jienv ninh za'eix cuotv daaih, mv baac Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux dongh ninh mbuo haih zoux nyei naaiv baamh gen weic Tin-Hungh. Kuv fienx oc. Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv, naaiv diuh waac-beiv nyei eix leiz se hnangv naaic. Wuov deix nyim se Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ndortv zuqc jauv wuov deix nyim beiv mienh muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo mienh muangx haiz kuv fienx mv baac mienv nyei hungh daaih caangv cuotv yiem hnyouv wuov deix kuv fienx, bun ninh mbuo maiv haih sienx ziouc maiv duqv njoux. Mbuo muangx longx oc. Bun ninh mbuo mv sienx ziouc mv duqv njoux. Naaiv mbuo buatc taux mv nyungc nyim nor ndortv zuqc jauv, mienh yangh mbopv nzengc. Weic naaiv Yesu gorngv mv zeiz dauh dauh mienh gorngv, Ziouv, Ziouv aah, duqv njoux. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc taux kuv fienx ndortv zuqc, ninh gorngv ndortv zuqc naaiv naaic hnangv mienv caangv oc. Naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo haiz kuv fienx camv gorx, mv baac hnangv haaix nor mienv muangh jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv buatc taux. Ging-Sou ninh gorngv hnangv mbuo buatc hnangv ndortv, nyim ndortv jiex ndau daaih nor, norqc daaih nyanc mi'aqv. Hnangv nor fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Wuov zuqc hnoi wuov deix kuv fienx oc, mv haih yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv ziangh ei kuv fienx, bun ninh mbuo maiv haih duqv njoux. Mbuo buatc taux naaiv oc, nyungc mienh naaiv mbuo buatc taux da'yietv nyungc hnangv nor, ndortv zuqc jauv nyei mienh oc. Da'nyeic nyungc ndortv zuqc la'bieiv-ndau. Wuov deix nyim butv beiv taux muangx haiz kuv fienx. Mbuo muangx haiz kuv fienx, zuov gorngv haiz kuv fienx, haiz kuv fienx oc, muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv nyei zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Haaix dauh yaac buatc jiex nyungc mienh oc. Ninh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv gorx siangx nyiemv nyei. Sienx Yesu daaih a'hneiv gorx mingh taux ndau mbuox mienh taux Yesu jauv. Sienx Yesu daaih ninh mbuo maengc gengh maaih hnyouv oix hnamv gorx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo sienx daaih mv lauh oc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv dongh ninh mbuo haiz nyei kuv fienx naaic, ninh mbuo a'hneiv gorx zipv, mv baac ninh mbuo kuv fienx naaic nzungh njiec mv ndo yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux sienx mv lauh hnangv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Mv gunv gorngv buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baamh gen nyei jauv, maaih nyungc seix ninh mbuo nyei maengc liuz baeng ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv. Maaih camv mienh ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo cuotv Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zoux leiz hnangv ninh mbuo cuotv Tin-Hungh. Maaih deix gengh cuotv mi'aqv oc. Mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih cuotv. Mv deix naaiv zien sienx Yesu mienh naaic mv haih ndortv njoux en. Zien sienx Yesu mienh naaic mv haih cuotv Tin-Hungh. Mv baac mv deix mienh naaic ninh mbuo haih cuotv nyei mienh naaic weic zuqc ninh mbuo nyei maengc hnangv nyim oc, Tin-Hungh kuv fienx naaic, ninh mbuo nyei hnyouv naaic mbenc jienv hnangv wuov la'bieiv nyei dorngx nor hnangv. Hnangv la'bieiv dorngx nor, ndortv zuqc la'bieiv ndau dorngx oc, weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv oc baeng zuqc ninh mbuo mi'aqv. Mv zeiz zien sienx Yesu nyei mienh. M'daaih hnangv ndau oc, ndortv zuqc jauv nyei mienh, m'deix mv zeiz zien sienx Yesu mienh. M'deix Ging-Sou zungv gorngv jienv mengh gorngv m'deix sienx, m'deix mv duqv njoux nyei mienh. Liuz da'faam nyungc ninh gorngv ndortv zuqc nqimh-lomc wuov deix, nyim beiv mienh muangx haiz kuv fienx. Mbuo buatc yietc zungv ninh mbuo muangx haiz kuv fienx nyei oc. Mv deix naaiv beiv taux yietc zungv muangx haiz kuv fienx, muangx haiz kuv fienx, muangx haiz kuv fienx. Muangx haiz kuv fienx liuz mbuo hnangv nor zoux naaic, bun mbuo mangc duqv nqaengc dongh yiem mv norm waac-beiv oc. Yietc zungv deix biei setv mienh nor, ninh mbuo haiz kuv fienx nzengc. Ndortv jauv, ndortv la'bieiv-ndau, ndortv nqimh-lomc, ndortv ndau longx, mv deix biei nyungc naaiv oc, yietc zungv ninh mbuo haiz kuv fienx nyei. Mv baac haiz liuz kuv fienx ninh mbuo hnangv haaix nor zoux naaic, bun cing gorngv ninh mbuo hnangv nor haiz. Ndortv nqimh-lomc wuov deix oc, bieiv gorngv muangx haiz kuv fienx, zoux gau laaix seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo. Naaiv deix sic mbiorngz jienv ninh mbuo cingx daaih hnangv naaiv haih, ninh gorngv maiv maaih jauv, ninh gorngv hnangv oc, maiv maaih jauh nyei nyim nor. Mbuo buatc taux mv deix naaiv, mbuo buatc taux oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo jorm hnyouv ndortv zuqc nqimh-lomc naaic, nqimh-lomc naaic ndortv zuqc nor dorngx nor, jiez gorn naaic nor ninh mbuo haih cuotv nzungh nyei, haih hlang nyei oc. Mv baac naaic dieh hnoi nqimh mbiorqc daaih mbiorngz jienv ninh mbuo nor, mv maaih mba'hnoi daaih ziux taux ninh mbuo, mv maaih Tin-Hungh waac daaih yungz taux ninh mbuo. Naaiv njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo baamz zuiz naaic, mbuo mv maaih hnyouv oix doqc taux Tin-Hungh waac. Tin-Hungh waac naaic yungz mbuo, zorc mbuo, tengx mbuo oc. Liuz jiez gorn mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, maaih baamh gen nyei ziex nyungc daaih baeng mbuo, kuonx hnyouv nyei sic, hnamv zinh nyaanh nyei jauv, fai baamh gen nyei jauv, oix duqv njien-youh, oix duqv baamh gen njien-youh. Mv hnangv Mose nor, Mose ninh guangc jienv hungh weic mingh caux Tin-Hungh nyei mienh diev kouv weic ninh hnamv taux gorngv caamx baav baamh gen nyei njien-youh naaic mv zic duqv yietc liuz njien-youh yiem tin-dorngh. Ninh mbuo buatc Mose nyei maengc hnangv naaiv, ninh gorngv ninh guangc jienv dongh caamx baav nyei njien-youh weic ninh oix duqv yietc liuz njien-youh. Liuz ninh caux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih camv nyei oc, mbuo oix benx dongh wuov dauh butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen zuqv ciou zuqv dunc nyanc orv hopv diuv njien-youh nyei, mv baac daic liuz ndortv deic nyuoqc. Mbuo mv hnamv taux naaic. Mbuo hnamv taux gorngv dongh zuqc kouv nyei wuov dauh mienh nzaaux hlang hmeiv ndortv nyanc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Yiem Lugaa Sou 16 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc. Liuz mv baac nqa'haav laai nyungc oc, da'feix nyungc, ndortv zuqc ndau longx wuov deix nyim beiv mienh haiz liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh mbuo mv deix biei nyungc nor, Tin-Hungh nyei kuv fienx hnangv nyim nor, ndortv zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz nyei mienh oc, zuqc mbuo haiz nyei mienh taux mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo haiz mienh, maaih deix mienh hnangv nor haiz oc. Mv baac naaiv nqa'haav laai naaic, ndortv zuqc longx wuov deix nyim beiv mienh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yietc zungv beiv taux mienh haiz kuv fienx nyei mv deix zungv oc. Mv baac mv nyungc oc, longx nyei ndau nyei dorngx naaic, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei sienx. Da'yietv nyungc oc, meih haiz doz, meih sienx doz. Yaac longc noic ei jienv zoux. Ei jienv zoux naaic gengh aqc gorx, oix zuqc longc noic diev jienv zoux nyei. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh waac naaic hungh heic nyei hoqc, ei jienv zoux naaic gengh aqc haic. Weic naaiv ninh gorngv oix zuqc longc noic ei jienv zoux, cingx daaih hnangv naaiv deix nyim nor ziangh duqv gitv. Mbuo nyei maengc haih ziangh duqv gitv. Wuov deix yietc zungv oc, nyim cuotv daaih mv ziangh yietc nyungc. Mv baac dongh ndortv zuqc ndau longx nyei. Ndau longx naaic hnangv nor, mbuo nyei hnyouv oc koi nqoi daaih zipv. Mbuo haiz oc, dongh mbuo nyei normh mbuo haiz nyei mbuo zipv daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ndortv zuqc ndau longx naaic, mbuo nyei normh haiz doz, mbuo zipv daaih bieqc mbuo nyei normh daaih, bieqc mbuo nyei nqorngv-famv, bieqc mbuo nyei hnyouv daaih oc, bun Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yienc mbuo nyei maengc daaih zuangv jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, zuangv jienv Tin-Hungh nyei juoqc setv, zuangv jienv Tin-Hungh fiem-fingx mingh. Cingx daaih hnangv naaiv nor, se daaih ziangh biouv. Haaix nyungc biouv? Hnangv Singx Lingh nyei biouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih biei nyungc haiz nyei mienh. Naaiv mbuo mangc taux norm waac-beiv naaiv maaih biei nyungc haiz nyei mienh. Maaih nduqc nyungc haiz liuz ei jienv zoux. Yesu gorngv yiem Lugaa Sou, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Njiec daaih ninh gorngv setv mueiz waac yiem Lugaa Sou 8 zaang 18 ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx longx, weic zuqc haaix dauh maaih nyei ninh oix jaa gauh camv, jaa duqv gauh camv. Haaix dauh duqv, haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih nyei yaac duqv mv diqv dien nyei zungv oix zuqc zorqv mingh. Ninh donv taux oc, mbuo haiz nyei, mbuo haiz nyei oc, mbuo haiz nyei oix zuqc hnangv ndau longx nyei, longc hnyouv zipv kuv fienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei ei kuv fienx, longc hnyouv ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv ei jienv zoux, cingx daaih haih ziangh duqv gitv. Corc meih ziangh duqv gitv, Tin-Hungh oix bun meih gitv deix mingh wuov douc. Mbuo nyei maengc naaiv yie buatc cing nyei oc, mbuo buatc duqv cing nyei. Se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh oc, mbuo mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo yaac haih oix jaa nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo jaa mingh lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jaa leih go Tin-Hungh nor, mbuo buangh zuqc sic, mbuo yaac oix jaa leih go Tin-Hungh. Mbuo zorqv mbuo muangx Ziouv nyei waac mv dien oc, zorqv mbuo haiz hiuv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv mbu'ziex mbuo ei jienv oc, tengx mbuo hiuv duqv camv, mbuo yaac oix ei jienv zoux. Naaiv maengc naaiv hnangv nor, naaiv gengh mengh nyei oc. Naaiv Tin-Hungh, Yesu ninh gorngv naaiv gengh porv duqv mengh. Haaz nyei mienh waac-beiv, beiv taux gorngv mbuo haiz aac, haaix dauh haiz mv deix kuv fienx. Biei nyungc haiz oc, biei nyungc nyim oc, mbuo buatc ndortv zuqc biei nyungc ndau. Nyim fih hnangv nyei, mv baac ndortv zuqc ndau mv fih hnangv. Mbuo haiz liuz mbuo zoux mv fih hnangv. Haiz liuz dongh ei jienv zoux, mbuo zuqc haiz oc, haiz Tin-Hungh waac ei jienv zoux. Mbuo haiz Tin-Hungh waac weic mienh douc, weic mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor nor, mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv Ziouv nyei waac? Mbuo ganh naaic mbuo maaih qaqv, mbuo maaih buonv-zeic haih ei Ziouv nyei za'eix nyei fai oc? Mv haih. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex zuiz. Mv baac yiem naaiv baamh gen oc, corc maaih zuiz yiem ga'hlen nyei, mbuo corc maaih zuiz nyei sin oc. Naaiv mbuo zanc-zanc oix zuqc maaih ging-borqc jienv yiem. Yesu gorngv oc, oix maengc wuonv, oix zuqc yiem wuonv oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv, oix zuqc ceix mbuo nyei maengc yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Dorh ninh, Yesu dorh gomv biauv nyei zaangc nyei mienh nyei waac-beiv daaih, hnangv yie gorngv, yie mv gomv jiex biauv. Mv baac yie hiuv duqv pou-tong nyei sic naaic, gorn-ndoqv mv wuonv naaic, gu'nguaaic gomv ndongc haaix nzueic baac mv jienv, dingc hnoi maaih mbiungc, maaih nziaaux, maaih wuom-loc daaih, mbuo buatc mbaang nzengc aqv. Yesu gorngv, cong-mengh nyei mienh aac, haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, hnangv Matv^tai Sou 7 zaang 24 nor. Cong-mengh nyei mienh aac, cong-mengh nyei sou naaic ninh gorngv taux, cong-mengh nyei mienh ei cong-mengh nyei sou naaic benx ei Ziouv nyei waac nyei mienh, muangx Ziouv njaaux nyei waac nyei mienh, gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, dongh simv nqoi orqv nyei sic nyei mienh, simv nqoi zuiz nyei mienh. Cong-Mengh Sou 11 zaang 20 yiemc, Cong-Mengh Sou 12 zaang 15 yiemc, Cong-Mengh Sou 14 zaang 15 yiemc, Cong-Mengh Sou 15 zaang 20 yiemc, Cong-Mengh Sou 25 zaang 14 yiemc, yietc zungv nzutv zunv gorngv maaih cong-mengh nyei mienh aac hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh naaic haiz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux. Yiem Loz-Ngaengc Waac nyei mienh ninh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh naaic benx dongh ei Ziouv nyei waac nyei mienh, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, gan Ziouv nyei waac nyei mienh, simv nqoi orqv nyei sic nyei mienh, simv nqoi zuiz nyei mienh. Yiem Loz-Ngaengc Singx Nzung Sou ninh gorngv oix maaih orn-lorqc nyei mienh, mv caux mienh waaic mienh, mv caux ki Tin-Hungh nyei mienh, mv caux zuiz-mienh, juangc jienv zoux, juangc jienv yangh, juangc jienv caaiv orqc, juangc jienv nyanc orqc. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv nor. Yiem naaiv mbuo buatc taux hnangv haaix nor haih ei Ziouv nyei waac. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Yaagorpc Sou 2 zaang 20 ninh gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, mienh ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Ninh dorh mbuo nyei sin beiv taux sienx fim nyei jauv orqc. Zorqv gorngv taux ei Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh gorngv, se gorngv mbuo mv maaih qiex naaic funx daic mi'aqv. Se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu nyei mienh orqc, meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, funx daic mi'aqv, funx maiv lamh longc, funx mv sienx, funx mv ziangh jienv nyei. Mv ei jienv zoux se mv zeiz sienx, maiv lamh longc. Maiv haih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac Ging-Sou naaic mv haih. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, m'daaih hnangv sin nor mv maaih qiex daic mi'aqv. Sienx fim naaic mv ei jienv zoux naaic daic mi'aqv. Ninh daaih beiv taux naaic hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc duqv cing gorx nqaengc gorx. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh liuz mbuo zoux doix-dekc dongh mbuo sienx nyei Ging-Sou nyei jauv orqc, naaiv mv haih nyei. Weic naaiv orqc, maaih dauh janx ih zanc ninh jiez gorn ninh njaaux taux naaiv hoc dauh ninh gorngv, yiem jiu-baang mienh ndortv deic nyuoqc nor, ninh hnangv nor gorngv taux naaic, o, maaih deix yiem jiu-baang mienh mv buangv hnyouv. Mv baac naaic ninh njaaux naaic weic zuqc ninh hnamv gorngv jiu-baang mienh mv oix bun jiu-baang mienh ndortv deic nyuoqc. Ih zanc naaiv mbuo mangc taux ziex norm dorngx nor, maaih dauh mienh heuc Steve Lawson, mbuo naaic gaax ninh orqc, meih njaaux, meih jiez gorn zunh doz yiem jiu-baang meih njaaux taux ninh gorngv sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Weic zuqc haaix nyungc maaih camv nyei ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac ninh mbuo sienx loh naaic ninh mbuo mv maaih sienx Yesu nyei mbiuv. Ninh mbuo mv buatc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, mv buatc Yesu zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc. Ninh mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc ninh mbuo mv mbuoqc Yesu, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu nyei hatc maaz, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv taux camv nyei ih jaax naaiv yiem mbuo nyei deic-bung lengc jeiv orqc. Weic naaiv mbuo se buatc mbuo nyei deic-bung orqc, sienx Tin-Hungh nyei mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc zoqc nyei ganh nyungc. Yiem deic-bung naaic hnangv nor, buatc mv ganh nyungc aqv, weic zuqc camv nyei orqc ninh mbuo mv sienx ei Ging-Sou. Yesu gorngv taux setv mueiz ninh gorngv, Ziouv, Ziouv aac, Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Kungx dongh ei jienv nyei Zaangc Diex zoux deix duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv hnangv. So jienv nyei bun mbuo mangc taux mv ei jienv zoux naaic mv zeiz sienx. Yesu gorngv ei ninh nyei waac nyei mienh naaic maaih njien-youh. Lugaa Sou 11 zaang 27 taux 28 gorngv, Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun meih nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Naaiv mbuo oix zuqc mangc norm fangx yaac Yesu zunh jienv douz orqc, Yesu njaaux jienv douz nyei ziangh hoc, maaih dauh sieqv dorn orqc buatc Yesu nyei maa daaih orqc. Liuz ninh buatc ninh nauc-nauc gorngv, O, yungz meih daaih wuov dauh, bun nyorx meih hopv wuov dauh, meih maa naaic gengh maaih orn-lorqc gorngv fungc aqv. Yesu gorngv orqc, mv zeiz ninh maaih orn-lorqc. Gauh maaih orn-lorqc naaic dongh ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv haiz Tin-Hungh nyei doz, haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Mbuo gorngv, O, Maa^li^yaa duqv njien-youh gorx duqv hopv, mbuo buatc duqv hopv doz baamh mienh yiem ninh buoz orqc. Doz benx dauh baamh mienh ninh duqv hopv hnangv nor naaic gengh mbuoqc horngh gorngv duqv buatc doz benx dauh baamh mienh yiem ninh m'zing. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo duqv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic nor ninh mbuo sienx aqv lorqc. Mv baac ih zanc naaiv mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic tong taux Ging-Sou, tong taux dongh mbuo duqv njoux ziangh hoc, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo duqv goiv yienc nyei maengc naaic mbuoqc horngh peix fuc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou gorngv dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Naaiv Yesu ganh gorngv orqc. Maaih deix mienh gorngv, O, duqv buatc Yesu njien-youh aqv. Yesu gorngv, Mv duqv, mv gaengh buatc yie mv baac sienx wuov deix gauh maaih orn-lorqc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac se benx mbiuv sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc, ei Tin-Hungh nyei lingc zoux, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, hnangv nyei gorngv mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa gauh hungh hec bun mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc hnangv nor, haaix zanc mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa hungh hec muangx. Haaix zanc mbuo jaa leih go Tin-Hungh, jaa aqc duqv bun mbuo muangx. Mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mienv yietc jaa leih go mbuo. Yaagorpc Sou hnangv gorngv, muangx Ziouv nyei waac se zoux yietc mou yietc setv. Zoux yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei, maiv zoux camv yaac maiv zoux gauh zoqc, maiv zoux gauh siepv, maiv zoux gauh zaih oc. Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Mv maaih Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo mv duqv daaih gorngv daaih zoux. Maaih camv nyei oc, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac mv baac daaih gorngv daaih zoux. Maaih camv Tin-Hungh nyei mengh mengh nyei heuc mbuo zoux, mbuo zungv zoux. Zoux dongh ninh heuc mbuo zoux wuov zanc oc, mbuo mv zoux gauh siepv, mv zoux gauh zaih. Nzunc baav naaic Tin-Hungh nyei waac mengh gorngv heuc mbuo zoux, mbuo jangx duqv nyei, Nzunc baav yie gorngv mbuox mbuo, maaih nzunc yie mingh zoux cing-jaa yinh wuov. Yie zueiz jienv naaiv, yie gorngv, Ov, ih hnoi yie mingh taux naaiv, yie buangh zuqc haaix dauh mienh baac yie hnamv jienv yie tov jienv Tin-Hungh bun yie maaih qangx gorngv kuv fienx mbuox mienh nor. Mingh taux cing-jaa yinh nor, mienh gorngv heuc meih faaux jiex gorngv waac. Yie faaux jiex dorng zuangx, yie gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv nyei. Mv baac njiec daaih zueiz jienv, maaih dauh mienh zueiz jienv oc, yie buatc mienh maaih daaih zoux hlo nyei mienh dorh ziex nyungc daaih bun ninh nyanc oc. Liuz yie ziex nzunc yie haih gorngv kuv fienx nyei jauv haic, caux ninh gorngv haic, mv baac mienh mbiouh mbui gorx mbui gorx liuz, yie mbuo daaih hlo hnaangx za'zang nyanc liuz hnaangx cuotv mi'aqv. Liuz yie nzuonx biauv, yie nzuonx biauv daaih yie hnyouv haiz guaix yie ganh oc. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oc, dongh norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh heuc yie maaih qangx naaic, meih mv duqv buangh ninh nqa'haav hingv. Mv nzunc meih duqv buangh ninh naaic, naaic mv zeiz ziangh bouc nyei qangx. Don ziex norm don oc, haih zueiz nyei, mv baac yie dorh ninh daaih zueiz jienv meih nyei don. Hnangv nor caux meih juangc jienv norm dieh zueiz naaic, bun qangx meih gorngv kuv fienx. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, don ninh wuov camv oc, bun norm dieh kungx daaih bun ninh caux yie zueiz jienv wuov. Mv nyei gong aqv, yie zuqc koi nyei nzuih daaih zunh kuv fienx aqv. Mv baac yie mv zunh oc, yie mv gorngv oc. Nzuonx biauv daaih guaix nyei hnyouv, nyei hnyouv guaix jienv nzuonx, yiem biauv zueiz guaix jienv nzuonx. Taux ih zanc yie corc gorngv mbuox mbuo nyei. Weic zuqc yie maaih qangx gorngv mbuox ninh taux kuv fienx nyei, zoqc zoqc gorngv mbuox ninh Tin-Hungh hnamv ninh, Tin-Hungh cau fiem taux ninh. Gorngv taux gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoqc zoqc hnangv nor mbuox ninh oc, mv baac mv gorngv, huaang jienv nyanc jienv hnaangx liuz biaux cuotv mi'aqv. Nzuonx biauv daaih hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv siepv yaac mv zaih naaic hnangv nor. Muangx Ziouv nyei waac naaic mv siepv mv zaih naaic. Tin-Hungh naaic ninh sovereign, janx nyei waac gorngv nyungc-nyungc ninh goux jienv nyei. Lungh ndiev naaic nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh za'eix oc. Mv baac norm dieh naaic maaih ziex norm dieh, haaix dauh mienh haih zueiz nyei, mv baac Tin-Hungh dorh dauh mienh daaih zueiz naaic, Tin-Hungh oix meih longc qangx bun meih zoux nyei gong. Mbuo nyei responsibility oc, Tin-Hungh nyei gong oc, sovereignty of God, human responsibility, janx nyei waac hnangv nor. Naaiv gorngv taux naaiv oc, norm dieh naaiv oc, naaiv camv mienh daaih zueiz hauh yie caux ninh gorngv waac. Gorngv taux naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nor hnangv mbuo mingh sau lomc nor. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, sovereignty of God, human response, mbuo buonv njaih nyei mienh. Oc, lomc naaic nduov jangv, njaih nduov camv yiem wuov lomc. Mv baac mbuo mingh taux naaic Tin-Hungh haih dorh njaih daaih caux mbuo, mv gunv haaix baac dorh norm qangx daaih bun mbuo jiex diuh jauv, taux njaih jiex diuh jauv, bun mbuo haih buangh zuqc njaih. Naaic Tin-Hungh zoux nyei gong. Maaih deix mienh nor, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh gorngv mbaengc nongx nor, naaic mv zeiz mbaengc nongx oc. Naaic janx nyei waac heuc sovereignty of God. Liuz njaih jiex diuh jauv, mbuo yaac jiex diuh jauv buangh zuqc njaih. Naaic Tin-Hungh zoux nyei gong heuc sovereignty of God. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh heuc human responsibility. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo baamh mienh naaic, mbuo sau lomc mienh mbuo zuqc hoqc buonv congx. Oix zuqc haih buonv duqv ziangx, haih buonv duqv zuqc oc. Liuz buatc jai njiec mbuo haih zorqv daaih mbuo haih buonv zuqc, mbuo buonv zuqc oc, weic zuqc naaic mbuo nyei ndaam-dorng nyei gong, mbuo nyei responsibility, mbuo haih buonv zuqc weic zuqc mbuo hoqc haih daaih buonv. Mbuo mangc longx nyei buonv naaic, mbuo nyei buonc gong naaic hnangv nor, dongh mbuo zuqc buonv duqv zuqc njaih. Tin-Hungh nyei gong naaic ken njaih caux mbuo buangh zuqc wuov diuh jauv-caax naaic Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv zeiz hnangv mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo laaic duqv naaic ninh mbuo maengc nongx. Mv zeiz maengc nongx oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyungc-nyungc saeng-kuv naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Zien oc, zien nyei oc, mbuo haih gorngv oc, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei. Mbuo haih gorngv oc, mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei. Mbuo haih gorngv, gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zaah Ging-Sou, mbuo daaih hoqc Ging-Sou mienh njaaux nyei, mbuo yaac corngh Ging-Sou, mbuo yaac jangx Ging-Sou, mbuo yaac ziux yie fei fangv nyei. M'deix naaic yietc zungv zoux naaic longx nyei. Mv baac se gorngv deix zungv zoux longx nyei, mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, ei jienv zoux naaic maiv lamh longc bun mbuo hnangv qiex mv maaih qiex nor. Mbuo maaih sin nyei, mv baac mv maaih qiex, norm sin zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo mbuoqc hungh jaa. Hnangv nor mbuo mbuoqc nyei fai oc? Ging-Sou heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Mbuo mbuoqc nyei fai? Ging-Sou heuc mbuo mbuoqc dorh mbuo nyei mienh, dorh mbuo nyei jien fouv, mbuo mbuoqc nyei fai? Mv deix naaiv mbuo hoqc nyei hnangv, jaa yiem mv maengx mbuo hoqc nor, naaic mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv Yaakopv ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Mbuo oc, mbuo haiz liuz gaux aqv. Yie maaih deix gorngv, yie mingh doqc liuz Ging-Sou gaux loh, yie mingh buoqc liuz zaangc gaux loh, yie mingh zoux liuz leiz. Ih zanc mienh gorngv daaih, ih zanc maaih nyungc mienh mingh zoux leiz. Maaih zuqc mienh mingh zoux leiz-baaix. Liuz maaih nyungc mienh mingh buoqc zaangc nor, ninh gorngv, mingh zoux leiz deix nor, mbuo zuqc mingh nyei 3 hlaax nyieqc, mbuo zuqc mingh yiem mbuo jiu-baang nor. 3 hlaax nyieqc mv mingh nor, ninh mv haih benx jiu-baang mienh nor, mbuo zuqc mingh zoux leiz deix nor, 3 hlaax nyieqc mingh zuqc. Maaih deix mienh ninh mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix nyei. Ih hnoi nor mbuo zuqc mingh zoux leiz nor, mingh zoux benx leiz-baaix. Nor nyungc mienh naaiv lorqc, mbuo mingh taux nor mbuo gengh zoux benx leiz, mbuo yaac mingh baaix nyei. Mv baac mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc deix nor mbuo mangc duqv mbuo nyei hnyouv, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ninh ceix nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo gengh nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo oix ceng taux ninh, bun ninh mbuox duqv njang-laangc, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo baaux nyei nzung oix fu-sux ninh. Mbuo taux naaiv mv zeiz zoux leiz-baaix. Mbuo haih nyei mbuo gengh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo longc mbuo nyei qiex ceng ninh. Mbuo maaih nyei qiex, maaih zengc nyei qiex mbuo longc weic ninh. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo longc weic ninh. Mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei nyungc-nyungc naaic mbuo longc weic Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh benx buoqc zaangc nyei mienh. Mv gunv mbuo longc normh muangx yaac benx buoqc zaangc, fongc horc benx buoqc zaangc, mbuo daux gaux benx buoqc zaangc, mbuo muangx doz yaac benx buoqc zaangc, mbuo baaux nzung yaac benx buoqc zaangc, nyungc-nyungc benx buoqc zaangc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo baaux nyei mv benx muangx, ninh mbuo mv nzauh taux mienh haiz nyei, ninh mbuo baaux bun Tin-Hungh, mv zeiz baaux bun mienh. Ninh mbuo yietc zungv zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz naaiv buoqc zaangc nyei mienh oc. Weic zuqc ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo hnyouv, mbenc ziangx ninh mbuo daaih, ninh mbuo haiz nyei doz, ninh mbuo haiz nyei leiz, ninh mbuo yaac ei jienv zoux buoqc zaangc, ninh mbuo mv zeiz zoux benx leiz. Maaih deix mienh gengh zoux leiz, ih hnoi yie zoux leiz duqv mingh loh, yie mingh zoux leiz nzuonx mingh. Mv deix juqv hnoi yie haaix nor zoux sueih bieqc yie ziangh nyei maengc, mv baac mv hnoi yie mingh zoux leiz aqv. Ninh gorngv maaih deix mienh mingh zoux leiz, maaih deix zoux leiz-baaix, maaih deix mingh buoqc zaangc, ninh hnangv naaiv funx daaih. Mbuo bun mbuo jiu-baang oc, mbuo benx buoqc zaangc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mv dungx nduov ganh oc, laaic haiz liuz doz. Mv dungx gorngv mbuo mingh zoux leiz mingh loh, ih hnoi yie mingh zoux leiz aqv, yie mingh buoqc zoux leiz-baaix oc. Mbuo jangx duqv yiem Cong-Mengh Waac oc, maaih dauh sieqv dorn ninh gorngv, mv dauh sieqv dorn oc, nduov mv dauh jangc dorn ninh gorngv, o, yie ih hnoi yie dorh mingh ziec liuz aqv, nyei nqox biaux go mi'aqv, yie dorh orv mingh ziec liuz, yie dorh jaaix ga'naaiv mingh ziec liuz, yie mbenc jienv nyei ga'naaiv nduov meih daaih yuoqc mv dauh dorn daaih hnangv dorh ngongh mingh daaih zuqc daix dorngx nor. Ninh benx religious nyei oc, dauh sieqv dorn mv baac mv duqv benx dongh nyungc mienh. Zien nor, mbuo zuqc ei jienv zoux, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz gaux aqv. Oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou da'1 zaang 20 yiemc, kungx haiz hnangv naaic mv gaux, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac zoux naaiv hnangv nor. Naaiv se zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Ei jienv Tin-Hungh waac naaic benx zien sienx Yesu nyei mbiuv. Dongh mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux deix 10 nyungc mbiuv wuov oc. M'deix 10 nyungc mbiuv naaic mv zeiz gorngv maaih nyungc mbiuv liuz yie sienx Yesu mi'aqv loh. Yie maaih m'deix 10 nyungc mbiuv, yie maaih nyungc mbiuv naaic yie sienx Yesu mv zeiz oc. M'deix 10 nyungc mbiuv naaic mbuo zuqc dongh zanc maaih nzengc. Maaih deix gauh zoqc deix, maaih deix gauh camv deix, maaih deix gauh nqaengc deix, maaih deix gauh mv nqaengc. Haaix deix mv nqaengc deix mbuo zuqc zorc mbuo nyei maengc bun mbuo gauh nqaengc dongh deix. Mv baac m'deix 10 nyungc mbiuv naaic mbuo zuqc maaih nzengc, dongh dangh maaih yiem mbuo nyei maengc weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv haih gorngv maaih nyungc hnangv zeiz. Kungx haiz hnangv gengh mv gaux, zuqc ei jienv zoux. Muangx fai ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx fai juoqc setv naaic, mv zeiz hungh hec oc. Mbuo baamh mienh mbuo mv oix muangx waac. Mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv faix ziouc mbuo zungv oix muangx aqv. Mv baac mouz laanh mienh zuqc ginv muangx ginv ei. Ei nyei mienh muangx Ziouv nyei waac mienh. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor ei Tin-Hungh, hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei waac. Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv ninh zoux nyungc-nyungc ei Zaangc Diex nyei za'eix, mv ei ninh ganh nyei za'eix. Ninh muangx Zaangc Diex za'eix. Ninh gorngv se gorngv oc, ninh aav lamh tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo buatc taux zuiz ninh zuqc ndaam mbuo nyei zuiz, ninh zuqc daic, zuqc leih Zaangc Diex oc. Mbuo buatc taux norm ziangh hoc naaic zuqc ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh gorngv se gorngv haih nor bun norm zaanv jiex mingh. Mv baac mv zeiz nyei za'eix, ei Ziouv nyei za'eix. Mbuo buatc ninh ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc diev mun diev kouv. Mbuo hnamv zaaic aqv, naaiv naaic cing-nzengc dunh yunh nyei mienh oix zuqc ndaam mbuo zuiz-mienh nyei zuiz. Ninh mv maaih zuiz mv baac zuqc ndaam mbuo zuiz div weic mbuo nyei. Zinh ndaangc naaic dongh cor taux ih zanc oc, ninh caux Zaangc Diex jiu tong oc, ninh ndaam mbuo nyei zuiz ziangh hoc Zaangc Diex huin ninh hmien mingh. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv gorngv ninh muangx za'eix Zaangc Diex za'eix. Yaagorpc ninh gorngv mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv bungx nqoi. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv. Mv daaih gorngv mbuo Ging-Sou naaic mbuo mv gorngv haaix dauh gorngv haaix nyungc mbuo sienx nzengc zeiz lorqc. Mbuo zanc-zanc zaah jienv Ging-Sou. Maiv duqv la'kuqv mbuo haiz nyei leiz. Mbuo haiz Ging-Sou nyei leiz mbuo haiz liuz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux. Wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 25 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, njaaux taux mbuo naaiv hnangv nor zoux nyei. Mbuo da'yietv oc, mbuo zuqc zaah mangc dongh mbuo haiz nyei. Mbuo haiz nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei liuz, mbuo zuqc zanc-zanc zaah liuz. Zaah liuz mbuo haiz liuz mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei leiz. Haiz Ziouv nyei leiz liuz oc, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz zoux. Dongh nyungc mienh naaic nor, ninh gengh maaih orn-lorqc yiem ninh maengc. Orn-lorqc dongh mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, mv gunv yiem baamh gen mv wuonv nyei dorngx oc, mbuo haih wuonv yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih orn-lorqc. Hnangv nyei maa ninh gorngv mbuox nor, ninh mingh, ninh paaix, bieqc gu'nyuoz paaix jaang, ninh gorngv, yie mv duqv bieqc, janx mv bun yie bieqc. Ninh yie wuov, ninh bieqc paaix nor, ninh wuov dorh nyei die caux meix bieqc hnangv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, liuz ninh haiz ninh bieqc wuov, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv ninh maengc ninh bun nzengc Tin-Hungh aqv, ninh paaix ninh mv gamh nziex haaix nyungc, bieqc paaix nor. Mv baac ndaangc ninh paaix ninh zueiz jienv wuov, ninh gorngv ninh nyiemv. Ninh nyiemv oc, liuz nor mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc nyiemv oc, weic zuqc ninh nzauh jienv gamh nziex fai ni zoux haaix nyungc mv hiuv duqv nyiemv. Meix laaic duqv gorngv ninh bieqc paaix mv duqv buatc ninh dorn oc, ninh dorn hlo mv duqv buatc, daaih ninh nyiemv bei nor ninh cuotv daaih tiuv yie bieqc mingh, buangh daaih ninh, ninh bieqc paaix nor. Mv baac ninh gorngv mv zeiz hnangv nor, ninh gorngv mbuox yie, mv baac dongh norm dorngx bun qangx ninh duqv maaih qangx mbuox meix ninh gorngv, Ninh gorngv ninh mv zeiz gorngv weic zuqc ninh nyiemv, weic zuqc ninh nyei dorn mv duqv daaih mangc ninh, liuz ninh nyaam daaih hnangv. Mv baac ninh gorngv mbuox Meix, ninh gorngv ninh duqv qangx gorngv mbuox Meix gorngv ninh aqv, mv zeiz gorngv ninh hnamv ninh dorn gauh camv ninh nyaam hnangv. Mv maaih ninh dorn naaic ninh mv duqv nyaam, mv baac ninh maaih ninh dorn duqv nyaam hnangv nor, ninh hnamv ninh nyaam hnangv ninh hnamv ninh dorn nor. Mv baac ninh nyiemv oc, weic zuqc ninh a'hneiv nyei, weic zuqc zuov lauh gorn mv duqv paaix oc, liuz duqv paaix. Mv daan hnangv, yaac maaih nyaam zuov jienv, maaih nqox jienv wuov nyei. Mv gunv yie mv duqv oc, yie zueiz jienv ga'nyiec. Liuz wuov zanc hnoi yie hopv jienv Meix nyei jorngx oc, yaac mv hiuv duqv gorngv heuc ninh dorh jienv jorngx mingh. Yie hopv jienv ninh jorngx zanc mv haih mingh, haaix ndau zueiz jienv zuov hnangv, haaix ndau mv haih mingh, weic zuqc hengx jienv sieqv dorn jorngx naaic mv haih mingh nyei, hnamv dorngc mi'aqv oc. Liuz zanc naaic bieqc mv haih bieqc, bieqc gu'nyuoz mv haih bieqc, haaix ndau mv haih mingh. Zanc naaic bieqc nyanc hnaangx mv haih mingh oc, weic zuqc hengx jienv sieqv dorn jorngx mingh nyanc hnaangx yaac mv nzueic oc. Liuz daaih zueiz jienv zuov loh, zuov gau daaih hnyouv sie, mv baac zueiz jienv zuov liuz zuov daux gaux, hnamv taux Tin-Hungh waac, hnamv taux naaiv yiem wuonv nyei lungh ndiev naaic, mbuo haih maaih wuonv nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc maaih ziex dauh yiem ga'hlen cuotv daaih nyiemv, cuotv daaih nzauh, maaih deix naaic cuotv daaih ninh mbuo maaih ziex nyungc domh baengc ziex nyungc, buatc ninh maiv lamh dorngx kaux nyei. Yie hnamv taux gorngv mv gunv yie maa bieqc gorx hnangv haaix nor baac, paaix haaix nor baac, yie maaih wuonv nyei dorngx yiem Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv gengh mbuo nyei qiex dangx wuov zanc, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Ih zanc mv yiem naaiv baamh gen mbuo duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv gengh haiz hnyouv orn-lorqc, mv maaih taux haaix nyungc nzauh fai kuonx hnyouv jauv, orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic maaih orn-lorqc. Nyungc orn-lorqc naaiv mv zeiz gorngv meih mv maaih sic yiem meih maengc oc, maaih sic nyei lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo niaa, maaih deix mbuo hiuv duqv yiem maengc oc, doix jienv nyei maa paaix muonz oc, yie mbuo nzuonx daaih yiem nor, nyei die doix jienv muonz aengx ninh zaux mun daaih oc. Liemh jauv mv haih yangh, liemh mv haih tengx nyei maa, liemh goux tengx nyei maa goux daaih janx naaic mv haih yaauc. Liuz wuov zanc hnoi nor yietc nyungc maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mv gunv hnangv nor mv baac mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo sienx dauh Tin-Hungh. Dongh mienh mangc mv buatc nyei, mienh mv hiuv duqv nyei. Corc meih mv maaih Tin-Hungh nor, meih buangh zuqc mv deix sic, meih naaic gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv nyei maengc hnangv nor, nyei maengc hnangv nor. Hnangv mbuo mienh mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv maengc mv benx, maengc benx nor. Meih hnangv naaiv hiuv duqv meih maengc mv benx, meih maengc benx oc. Mv baac corc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc ninh zoux jienv nyei. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh se dongh haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux deix. Mv ei jienv zoux nor, ninh mbuo maengc maaih sic nor, buangh zuqc sic, maaih domh nziaaux, maaih domh mbiungc nor, ninh mbuo biauv mbaang, ninh mbuo maengc mbaang. Yie oix kuinx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc, mv maaih nziaaux. Zaih dauh nziouv zanc mbuo ndongc haaix maaih domh wuom-laangc, domh mbiungc nziaaux, domh sic taux mbuo nyei maengc nyei. Mbuo oix zuqc liepc wuonv mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac mbuo gengh ei jienv zoux. Hnangv nor mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac mbuo bungx hnyouv, mbuo ndortv gong, mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic dorh bun mbuo maaih gong, maaih qaqv haih zoux nyei gong. Mbuo ndortv haaix nyungc, ndortv mbuo nyei qaqv, ndortv mbuo nyei maengc, ndortv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Naaiv ninh gorngv mienh hngongx mienh naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc mv zeiz. Mienh hngongx mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc duqv jienv jiex ninh mbuo maengc lingh wuonh nyei jauv aqv. Maaih ziex dauh baamh gen nyei mienh ninh mbuo guai gormx fungc aqv. Mv baac ninh mbuo hngongx taux ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei, dongh yietc liuz nyei maengc. Singx Nzung gorngv oc, hngongx nyei mienh naaic ninh gorngv zoux waaic sic nyei mienh, dongh mv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh mv gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic benx funx hngongx nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih camv gorngv hngongx taux lingh wuonh nyei jauv oc, dongh jaaix jiex ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo mv hnamv taux. Baamh gen nyei jauv ninh mbuo hnamv taux nzengc, ninh mbuo kauv taux nzengc, mv baac mv kauv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Maaih mienh haiz Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, mv baac mv muangx mv eix Ziouv nyei waac. Nyei mauv se gorngv kuinx mbuo yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Mbuo oix wuonv nyei, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix wuonv naaic, mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, liuz mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac. Hnangv nor haiz oc, mbuo hnangv dongh ndau longx nyei ndau, dongh mbuo haiz mienh zunh nyei kuv fienx, mbuo doqc nyei Ging-Sou, mbuo hoqc liuz mbuo ei jienv zoux. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo oc, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv taux nyei maa paaix liuz nzuonx daaih janx bun jienv ndie. Ndie naaic ndie-sai mv gaengh nzuonx, ninh fungx ndie gan jienv daaih aqv. Meih gorngv nzuonx mingh meih zuqc nyanc nyungc ndie-mun, zuqc nyanc nyungc ndie hnangv nor gorngv jienv mbuox oc, diev jienv tengx meih diev jienv mun. Ninh nzuonx daaih ninh daaih mv nyanc. Hnangv nor meih hnamv daaih tengx ninh nyei fai oc? Wuov nzunc nzuonx daaih, youh ndau king njang-njang diev mun loh, ninh mv nyanc nor. Mv zeiz oc. Janx gorngv mbuox ninh oc, 4 mong meih mun meih zuqc nyanc nzunc. Diev duqv nor meih zuov gauh lauh deix, zuov mv gauh lauh deix nor meih zuqc, 4 mong meih nyanc duqv, mv baac corc meih diev duqv nor zuov gauh lauh deix. Hnangv nor ninh zuov gorngv 12 mong ninh nyanc nzunc. Ninh mv nor nyanc ndie daaih camv, 12 mong ninh nyanc nzunc ndie-mun. Mv nyanc ndie-mun nor gengh diev duqv. Nyanc jienv mun nyei dorngx mun nyei lorqc, mv baac m'nqorngv-famv hngongx daaih zoux mbuo mv hiuv duqv gorngv meih mun. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh mv ei jienv zoux naaic hnangv nor. Meih mingh ndie-sai meih paaix liuz meih jaang oc, Liuz nzuonx daaih ndie-sai gorngv, Mv nyungc ndie taux meih jaiv mun, bun meih diev jienv mun butv caux ninh baengc haih nongx. Meih nzuonx daaih meih daaih mv ei jienv ndie-sai gorngv nyei nyanc, liuz meih daaih mun oix daic nyei. Mv baac se gorngv meih ei jienv ndie-sai nyanc nor, tengx jienv jaiv jienv mun nyei. Naaic hnangv nor bun mbuo, ndie-sai naaic ninh hiuv duqv nyei baengc, haih bun ndie daaih zorc baengc, mv baac meih ganh oix zuqc ginv nyanc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac mbuox taux meih oc, mienh douc taux Tin-Hungh waac, meih doqc taux Tin-Hungh waac, meih oix zuqc ginv ei Tin-Hungh sovereign. Mbuo baamh mienh mbuo yaac oix zuqc maaih responsibility, mbuo oix zuqc ginv zoux. Tin-Hungh bun mbuo haih ginv oc. Hnangv Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih gorngv, haaix zungv biouv nyanc duqv nyei, mv zungv mv duqv nyanc. Ninh mbuo oix zuqc ginv duqv nyanc, mv baac ninh mbuo ginv nyanc. Mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih naaic haih ginv oc. Mv baac ei Ziouv dunh yunh nyei waac naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei ndie-sai nor nzunc baav ninh haih bun dorngc ndie nyei lorqc. Mv baac ei Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz mv dorngc. Naaiv naaic ganh nyungc nyei. Yie dorh ndie-sai ga'naaiv beiv taux naaic, ndie-sai haih bun dorngc ndie, haih baqv dorngc ndie meih lorqc. Mv baac ei Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz maiv dorngc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc wuonv fai mv wuonv oc, se gorngv mbuo buangh zuqc sic, duih domh mbiungc daaih, guaatv oc, wuom hlo guaatv daaih, borngz domh nziaaux daaih, hnangv yie gorngv nor, Dorian norm wuov, domh nziaaux zunc buonc daaih wuov. Wuov ndiev Bahama nyei biauv caux Meiv Guoqv nyei biauv, mbuo hiuv duqv haaix norm wuonv, haaix norm wuonv mi'aqv, weic zuqc nyungc ga'naaiv nziaaux buonc daaih, nziaaux fih hnangv nyei buonc daaih liuz, haaix norm mbaang, haaix norm mbaang. Corc mbuo mangc taux ih zanc mbuo bieqc internet mbuo mangc nor, ninh mbuo naaic ziangh norm koiv-nzou biauv naaic mbaang nzengc. Ninh mbuo ganh longc ndiangx caengx daaih, longc zoux daaih, mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, haaix dauh maaih nyaanh oix haaix nor zoux zoux nzengc. Mv baac Meiv Guoqv ninh mbuo zuqc ei jienv lingc, ei jienv leiz zoux biauv daaih. Naaiv ziouc hiuv duqv maengc maaih wuonv fai mv wuonv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mbuo wuonv fai mv wuonv aeqv, mbuo zuqc maaih sic. Oix zuqc maaih wuom hlo guaatv daaih, maaih wuom laangc guaatv daaih, maaih domh mbiungc domh nziaaux borngz domh sic daaih yiem meih nyei maengc, meih se hiuv duqv. Corc meih mv maaih sic yiem meih maengc, haaix nyungc hungh heic nor meih buatc ganh nyungc nyei. Yie gorngv mbuox nyei die oc, nyei zaux mun daaih deix 4 hlaax nyieqc wuov, paaix liuz wuov, yie zueiz jienv hnamv taux ziex nyungc tong gauh camv. Weic zuqc zinh ndaangc naaic maaih ziex nyungc jienv ziex nyungc jaaix nyei oc. Liuz mv baac zueiz jienv hnamv loh, ga'sie liemh jauv haaix yangh nor, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, corc mbuo buangh zuqc mv deix domh wuom-laangc, mv zeiz gorngv zuqc kungx butv baengc oc. Mv baac maaih ziex nyungc wuom-laangc, ziex nyungc nziaaux guaatv daaih mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hiuv duqv jienv fai haaix nyungc jienv. Naaiv mbuo buatc duqv cing aqv, Yesu gorngv nyei se hnangv nor. Cuotv liuz maaih sic, i laanh mienh gomv nyei biauv naaic mbuo mangc mv hiuv. I laanh mienh ninh mbuo haiz liuz, meih yaac haiz, yie yaac haiz, meih ei fai mv ei naaic nzunc baav zungv mangc mv hiuv. Mv baac maaih sic nor, meih ei fai mv ei naaic mangc duqv hiuv aqv. Gomv nyei biauv ziouc mv wuonv fih hnangv oc. Mbuo buatc taux ei fai mv ei naaic, yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic mbuo buatc duqv mengh nyei oc. Hngongx nyei mienh caux guai mienh gomv nyei oc. Hngongx nyei mienh haiz liuz mv ei jienv zoux, gomv biauv yiem sai-ziou. Mv baac biauv nqopv jienv sai-ziou naaic mbuo mangc mv hiuv. Ga'ndiev ndau naaic mbuo mangc mv hiuv oc. Zuov taux nziaaux daaih, wuom-laangc daaih, wuom-zunc daaih. Mv baac mbuo buatc taux oc, cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, wuonv nyei gorn-ndoqv, haiz kuv fienx, koi nqoi heuc gaengh daaih zipv ei jienv kuv fienx, ziouc ziangh biouv gitv doix ninh ziangh hoc hnangv ndau touv longx nyei ndau zipv kuv fienx nor. Mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nyim nor, kuv fienx hnangv nyim nor njiec taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor zipv. Mbuo benx ndau longx nyei ndau fai ndau jauv nyei ndau, dorh mienh caaiv gorx mbopv nzengc nyei ndau, dongh meih zoux guenx nyei, meih daaih naaiv nor meih zoux leiz, zoux leiz-baaix fai meih gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih gengh sienx Tin-Hungh nyei fai, fai gorngv meih nyei maengc naaic hnangv ndau la'bieiv nyei dorngx nor, la'bieiv camv gorx, cuotv daaih i ziex hnoi hnangv, yietc nzungh mv haih njiec, mbang ngaengc nyei. Fai gorngv meih nyei maengc naaic meih zuangx njiec njimv-lomc nyei dorngx, bun baamh gen nyei ziex nyungc daaih baeng meih, ziex nyungc daaih guei meih. Meih oix hiuv duqv meih hnamv baamh gen fai mv hnamv baamh gen nor, meih buangh zuqc sic, buangh zuqc maengc, buangh zuqc baengc yiem meih maengc oc. Liuz nor meih nyei sin wangc siangx naaic benx jaaix jiex nyei zinh zoih yiem meih maengc. Mv zeiz meih maaih nyei. Mv zeiz nor maaih ziex nyungc baamh gen ga'naaiv haih baeng mbuo oc. Yiem naaic daaih hnangv yie gorngv nor, yiem deix 4 hlaax nyieqc daaih, maaih camv nyei ziex nyungc dongh zinh ndaangc yie oix nyei, mv baac yienc nyei hnyouv, yienc nyei hnamv nyei sic bun yie buatc taux deix sic. Corc meih maaih ziex nyungc meih oix, mv baac meih zaux zungv haih yangh jauv nor, naaic maaih jaax-zinh bun meih fai mv maaih oc. Corc zaux haih yangh jauv daaih longx nor, mv gunv mv maaih deix sic, mv baac maengc maaih orn-lorqc nyei. Naaic hnangv nor nyei. Setv mueiz waac oc. Mbuo maaih wuonv haic nyei gorn-ndoqv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev, weic mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem wuonv wuov dauh Ziouv Yesu. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, gengh maaih wuonv nyei maengc. Oix zuqc hnangv gorngv, mv gunv gorngv mbuo maengc naaic zaih daaih nziouv zanc mbuo maaih nyei, yie gorngv mbuox mbuo oc. Se gorngv ih zanc mbuo mv gaengh buangh zuqc, zaih daaih nziouv zanc mbuo maaih domh mbiungc daaih, domh wuom hlo guaatv daaih, borngz domh nziaaux buonc mbuo nyei biauv, buonc mbuo nyei maengc. Maaih zaih daaih nziouv zanc oc, mbuo mouz laanh mienh duqv buangh zuqc nyei. Matv^tai Sou da'7 zaang 20 yiemc. Maaih deix mienh naaic gorngv sienx liuz Yesu mv zuqc maaih domh wuom-laangc daaih, mv zuqc maaih wuom hlo guaatv, mv zuqc maaih mborngz nziaauc, mv zuqc maaih sic. Sienx Yesu gauh maaih sic, weic zuqc mienv oix daaih hoic meih, mienh oix daaih hoic meih. Maaih maengc nyei ziex nyungc sic daaih hoic meih. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv mv wuonv, mbuo nyei maengc mbaang fai mv mbaang oc, yiem mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv Ziouv nyei waac, meih mbuo bungx hnyouv, mbuo buangh zuqc sic nor mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai nyei. Mv zeiz gorngv Ziouv zoux hiuv yie maaih naaiv, zoux hiuv buangh zuqc naaiv, zoux hiuv zoux naaiv oc. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv ninh longx nyei bun mbuo. Maiv zuqc sic, maiv zuqc domh mbiungc, maiv zuqc wuom hlo guaatv, maiv zuqc borngz nziaaux, maiv zuqc wuom-laangc buonc daaih. Mbuo gorngv mbuo sienx nyei oc, mbuo gorngv mbuo bungx hnyouv nyei, muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, mv baac mv zuqc domh sic daaih hnangv nor naaiv, mv maaih haaix nyungc sinx bun mbuo nyei sienx fim. Mv baac mv deix sic naaiv bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx. Yiem mbuo hmuangx jiex nyei ziangh hoc mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex. Yo^han Sou oc, Yo^han gorngv yiem 1 Yo^han Sou 2 zaang 3 taux 6 gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, meih mbuo ziouc hiuv duqv meih mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Ei Tin-Hungh, ei Ziouv nyei lingc zoux nyei mienh, ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh. Ei Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc wuom-laangc, buangh zuqc haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, mv deix wuom-laangc naaiv, buangh zuqc nyei sic naaic bun cing ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, bun cing gorngv ninh mbuo gorn-ndoqv wuonv yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Yiem dauh doix mienh zoux liuz zuiz taux ih zanc oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz taux ih zanc, baamh gen baamh mienh oc, ninh mbuo mv oix muangx Ziouv nyei waac, mv oix haiz Ziouv nyei waac, mv oix ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux cing nyei. Mbuo sienx Yesu mienh benx sienx kaux muangx waac. Ging-Sou gorngv sienx kaux muangx waac nyei mienh, mv zeiz sienx taux. Sienx taux Tin-Hungh nyei hnangv. Sienx kaux muangx waac ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo za'gengh maaih sienx oc. Mbuo gengh mv sienx aqv. Mbuo za'gengh mv sienx se gorngv mbuo mv ei. Mbuo mv haiz nor mbuo mv haih sienx oc. Baulo ninh gorngv mbuo mv haiz Tin-Hungh kuv fienx mbuo mv haih sienx. Haiz liuz mbuo cingx daaih haih sienx oc. Hnangv naaic mbuo sienx naaic mbuo sienx ei nyei mienh, mv ei naaic mv haih sienx. Naaiv naaic gengh doix-dekc taux mbuo, meih sienx Tin-Hungh nyei mienh mv ei Tin-Hungh naaic hnangv naaiv sienx Tin-Hungh? Mv haih oc. Naaiv zien nyei Ziouv nyei waac bun mbuo horpc zuqc haiz taux, hiuv taux, ei taux, muangx taux yiem mbuo nyei maengc oc. Yesu gorngv maaih i nyungc mienh, i nyungc gorn-ndoqv ninh mbuo ceix ninh mbuo maengc daaih, i nyungc biauv. Cong-mengh mienh ninh gorngv taux gorngv, maaih cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx. Maaih sic nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo cingx daaih haih wuonv. Naaiv mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc sic nor mbuo wuonv nyei fai? Mbuo gorngv dauh mienh naaic buangh zuqc sic mv baac buatc ninh wuonv nyei oc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Buangh zuqc sic buatc tuix bouc mi'aqv oc, lorz naaiv lorz wuov, tiux naaiv tiux wuov, daaih mangc daaih muangx naaiv muangx wuov, mbuo buatc mv wuonv nyei aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv ceix wuonv yiem Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv haiz Ziouv nyei waac, mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo oc, Ziouv Yesu nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo. Haaix dauh oix wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev oc, oix wuonv yiem mv wuonv lungh ndiev, oix zuqc haiz Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo oc, haiz Tin-Hungh nyei waac ih hnoi, haiz liuz bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo haih ceix wuonv nyei maengc yiem Yesu Giduc, yiem naaiv mv wuonv nyei lungh ndiev. Zaih dangh nziouv zanc mbuo hiuv duqv nyei mv wuonv oc, maaih ziex nyungc nyei. Liemh zeih nduqc dangh hnangv haih yienc nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mv wuonv oc. So hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux yie mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh Ging-Sou bun yie mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx kaux. Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo caaiv nyei dorngx gengh yaac mv wuonv, ninh mbuo yiem nyei dorngx gengh mv wuonv. Mv baac mv gunv yie mbuo yiem nyei dorngx mv wuonv, mv baac yie mbuo haih maaih wuonv nyei Ziouv goux jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv nor, hnangv haaix nyim nyei waac-beiv nor, bun yie mbuo haih, yie mbuo nyei maengc hnangv wuov mau nyei ndau-touv koi nqoi daaih, dongh yie mbuo yietc zungv, mv gunv gorngv haaix nyungc ndau baac, kuv fienx naaic ninh mbuo haiz fih hnangv nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv zipv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo mv haiz liuz ninh mbuo mv ei jienv zoux. Maaih deix ninh mbuo mv ei jienv zoux liuz, wuov nzunc hnoi ninh mbuo mv haih ziangh gitv, mv haih ziangh biouv. Bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac ih ndorm, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Yie mbuo gengh haiz longx haic yiem yie mbuo deic-bung, yiem ih gitv lungh ndiev yie mbuo maaih yietc buonv Ging-Sou, yie mbuo haih doqc. Yie mbuo yaac haiz kuv fienx zanc-zanc. Yie mbuo haih muangx yie wuov dienx taaih, haih muangx yie wuov YouTube, haih muangx yie wuov podcast. Yie mbuo haih muangx Janx zunh doz. Yie mbuo gengh maaih ziex nyungc jaa-sic zanc-zanc haih haiz jienv Ziouv nyei waac. Weic naaiv ih jaax hnoi yie mbuo jangx taux zinh ndaangc loz-hnoi nyei sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou. Yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, yiem Yosepv nyei ziangh hoc, yiem I^sakc nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv gorngv liuz, yietc doic nzuotc jienv mbuox yietc doic, ninh mbuo zungv sienx ninh wuov wuonv. Yiem Mose ziangh hoc, ninh mbuo sienx ninh wuov wuonv. Zaangc Diex, yie mbuo naaiv maaih yietc buonv Ging-Sou hiuv duqv Ziouv nyei waac, buatc Yesu, buatc mengh nyei gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Hiuv duqv nzengc yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac, yie mbuo haih hiuv duqv mengh, hiuv duqv jiex daaih cuotv daaih nyei sic, ih zanc cuotv nyei sic, nqa'haav hingv gaengh cuotv nyei sic, Laauc Yaangh Sou zungv gorngv jienv mengh nyei. Mv baac yie mbuo camv nyei, yie mv sienx wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haiz liuz mv ei jienv zoux. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo gengh haiz camv gorx, mv baac yie mbuo mv ei jienv zoux. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun Singx Lingh dorh yie mbuo haiz nyei ih ndorm njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh hiuv duqv Ziouv nyei waac deix, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, weic benx mbiuv gorngv yie mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yaac maaih ziex dauh ninh mbuo gengh mv haih duqv daaih. Maaih deix ninh mbuo ginv mv daaih weic zuqc maaih ziex nyungc jauv nyauv. Maaih deix ninh mbuo ginv mv daaih weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Maaih deix ninh mbuo ginv mv daaih weic zuqc ninh mbuo gengh butv baengc fai maaih ziex nyungc jauv hoic ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo benx buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, ih hnoi naaiv se gorngv cuotv liuz yie mbuo gengh maaih baengc fai maaih haaix nyungc jiepv sic fai yie mbuo mv daaih naaic, yie mbuo hnangv haaix mbuox mienh? Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc yie mbuo lomc, yie mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc yie mbuo yiem ndau biauv fai buatc yie mbuo yiem ndau heh horngc fai, yie mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo mv buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv sienx ei nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo sienx taux nzuih hnangv, bun yie mbuo sienx daaih yie mbuo maengc ziangh ei jienv Ziouv. Yie mbuo mv zeiz gorngv daaih naaiv benx leiz, mv baac daaih naaiv benx buoqc zaangc. Yie mbuo zungv horpc zuqc mangc mv duqv taux mv hnoi. Zaangc Diex, yie mbuo longc ziangh hoc zoux ziex nyungc. Yie mbuo bun yie mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Ziouv bun yie mbuo daaih. Ziouv gorngv heuc yie mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc yie mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh orqv haic. Yie mbuo ziangh hoc mouz laanh mienh yie mbuo daic jienv njiec, yie mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Yie mbuo bun ziangh hoc camv gorx ziex nyungc, dongh mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Mv baac horpc zuqc bun ziangh hoc dongh jienv jiex wuov dauh Ziouv, dongh bun yie mbuo maaih ziangh hoc wuov dauh Ziouv, yie mbuo yaac mv bun. Yie mbuo liemh yietc diemv ziangh hoc yie mbuo zungv mv haih daaih buoqc zaangc meih. Zaangc Diex, yie mbuo gengh yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem waac nyei lungh ndiev, yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo buatc Ziouv hnangv I^saa^yaa buatc Ziouv, bun yie mbuo buatc Ziouv hnangv Yo^han buatc Ziouv nor, Zaangc Diex. Ziouv gengh njang-laangc cing-nzengc zueiz jienv hlang nyei dorngx, hnangv Saa^te^fen nor, ninh buatc Ziouv zueiz jienv weic jiez sin daaih zuov jienv zipv ninh wuov nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv dongh haiz nyei mienh, dongh mv deix haiz nyei mienh yietc zungv bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, nzuonx mingh bun ninh mbuo corngh, bun ninh mbuo zanc-zanc zaah mangc. Mangc liuz ninh mbuo hiuv duqv zien nyei waac, hnangv mbuo Berean jiu-baang nor gengh ei jienv zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.